Wookiees? Wookiees? Ia? Ti eisiau mynd Wookiees? Cymraeg, gweithio amdano fi, ydych chi? Codi llaw i fi! Dwi'n gorfod dros y bont! Ia! The mountain! Dyna ar y mountain? Yeah! Oh. Dwi eisiau mynd i fyny grisiau mwan. Yeah. Oh, grisiau mawr mawr. Oh no. Come on then, let's get going. Yes, I can try anyway. Hi, grisiau ma. Oh. Oh. Wow, the mountain! O, dwi'n meddwl eisiau mynd yn tunnel bach wan. Dwi'n mynd ar i benglinia. Let's go! Ie, Vivian Quarry dyn, na? Mam yn mynd di. Am y quarry. Am y deifio heddiw, da. Beth chi di weld? O, di dad i digwydd ar hwn? Be oedd o? Pan mae ma pethau hein mynd lan, maen nhw'n mynd nôl i lawr. O ia, llawn llechi, ie? Nôl llechi, ie? Ochr al. Meg's yn excited i gyd, mae'n lot o sniffs, medda hi. Good girl, Gemma. Diolch, mae'n goleuadau Dolig ar ei coeden allan mae'n diolch, de? Diolch. Wow! Tria? Tria, tria, tria. Diolch yn fawr. Goleuadau mawr. Be ti di gael? Di gael present. Present. Be ti di gael? Present. Yeah. Fi'n dangos i fi, a sbia wrth i bodd efo hwnna, mam, di. So, babies, beth sgynnon ni ddeud wrth am gyd fel i chi? Dyn ni'n dweud diolch yn fawr, dydan? Fawr am present. Da ni'n ddilyn. Yay! A dyn ni'n dweud Nadolig Llawen i nhw gyd, ia? Nadolig llawen i chi gyd. Ti'n dweud? Nadolig llawen. A dweud diolch yn fawr. Fawr. Diolch yn fawr, da.